Tutti mi dicono mare E a me mi pare una maremma rara Vada vada un daino vada oh Un daino Passato la con culo bianco Bellino La gatta porcina Eccola qui Guarda che bestia Questa scende un pochino Questa scende un pochino Un pochino C'è la graniglia a sciogli Ema te Ema ci sono sempre la suncima non ci servivava eh no guarda qua ora aspettate via e ci li siamo proteggici santa pia proteggici quando ci si veniva la prima volta faceva schifo eh lo so guarda questa edera e la tiene tutta lei il sasso lo vedi che bellezza lo vedi conte che lavoro le scritture risalgono al 1060 ma è però è ancora più bello io devo fare la parte di nello se che te fa via no no cosa fa Fabrizio? che facoltà di sotto no fermo che lui veniva di dietro che ho lontro ci vai perché ho paura che non dormila maiale maiale poi anche qua abbiamo pulito tutto avete fatto un lavorone davvero Fabrizio davvero che la line rock a strada ma vedi gli archi fatti con l'attacca come una volta? eh veramente a che anni risale la scrittura è a 1060 omini duri siamo omini duri facilissimo ti devi l'ha visto colpettino a metà pedale ora ce n'è anche un altro un altro quadrettino questo è un po' più grossa si è un po' più grossa questa è la pruna questa è la pruna ora c'è uno strappettino e da su all'agriturino adesso c'è uno strappettino è una pruna è una pruna e mi prema il tuo tanto mi vai e se ho paura non torni mai nessuno? che va strano tutta aperta eh ce l'ho ce l'ho il numero eh adesso è bello la posizione ragazzi è tutto tutti mi dicon maremma maremma e a me mi pare una maremma maremma maremma